qalası, Jańa bazar mákan puqaralar jıyını. Shımbay Tańa kóshesinde Qaraqalpaqstan Respublikası Ishki isler ministrligi Jol háreketi qáwipsizligi basqarması baslaması menen jol háreketi maydanshası shólkemlestirildi. Yaǵnıy bul jerdegi aymaqtaǵı balalardı jol háreketi qaǵıydaların úyretiw hám jol belgileri menen tanısıp, bul jerde óz kónikpelerin asırıw maqsetinde bul maydansha shólkemlestirildi. Bul maydanda tiykarınan balalardı balalıqtan jol háreketi qaǵıydaların úyretip barsaq, keleshekte balalar menen baylanıslı bolǵan jol-transport hádiyseleriniń aldın alǵan bolamız. Bizlerge jol háreketi maydanshasın qurıp berildi. Bul maydanshada bizler jol háreketi qaǵıydaların úyrenemiz. Usı maydanshanı qurıp bergen ishki isler xızmetkerlerine raxmet. Húrmetli balalar, jollarda háreketlengende jol háreketi qaǵıydalarına ámel etiwińizdi sorap qalamız.